Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé asó de Rohingya ókkole e hóborgán fúnodde hoilé onoráttu bout dilor mazé kúci laibo. Kiyólla kurbanottú dóra cúru goríyore Rohingya koum beca beci ocántir mazé asé, añárar koumor babote fitna solér dhoilla bodhoilla. Toi especially hóbor yiánor mazé immigration loi baza, Rohingya koumor yíanor card loiyóre baza, yar bade Rohingya ókkolore bola zuri card ola maincór dua góttu bair gorí de, inde baza asé de endilla. Te háir, aziya tarík óilde 29 tarík July 2026, aziya din óilde buidbar. Te hóbor ziyán onoráre añí buzái didde asé, yián Malaysiar Kuala Lumpur ottu publish óiye. Toi eçé hóbor mazé lekí de bái enol. Endilla Malaysiar zibá niki montri persekutuan nam óilde Tan Sri Anwar Musa, onorá foto mazé zibá niki dekódde asé ibáya. Toi ibár torfóttu endilla hoódde, hoódde añí hoódde endilla ziyán niki Rohingya ókkolore góttu bair gorí diyé dua, yíanor babote hóbor fai baade hoódde añí taajub óiyi hoódde Asimir mazé. Kiyólla hoódde hoilé ze maincóttu UNHCR or card asé de endilla manúic ókkol, ítarare, ítarar nizor ziyán niki bára gorí tákito de gór asé, íinottú ítarare bair gorí diyé immigration or operation or zoriya. Toi yar baade aró íbar torfóttu hoiyé de, endilla zetará niki UNHCR or card dóijje de manúic asé, hákikotor mazé saádde hoilé ítaralla bóliyore ejazot asé, ítarattú ejazot tákon sa, ziín niki bára gór tára gór loiyóre táke de asé, íinolla bóliyore. Toi ítarare mani ki nohó, ítarar nizor bára górottú ítarare bair gorí di nofaré, kiyólla ítara UN or under e register ar ítarattú original UN or card ó asé. Hoódde añí kiyólla hoódde taajub héran óiyi de, zetará UNHCR or card asé, gór duar bára goijjé, toi endilla bára goijjé den hoilé, bára diyé den hoódde hoilé, yían honó golti noó. Toi ar ítara, ítaralla bóliyore ejazot asé tákibolla, yáto gór ókkol bára goríbolla, dec yíanor mazé bára gorí tákibolla. Yar baade aró íbar torfóttu hoiyé de, endilla ziín niki 100or uore Rohingya ókkolore mani ítarar góttu bair gorí dil de asé, Malaysiar Kuala Lumpur or mazé zaiyóre ítarar uore dhoilla bodhoilla ziín niki goijjíl de hálot ókkol soillé de already yíantu dui tin din onorá hoi faro. Íinor babote honó añáttu lamba goríyore hoó noforér. Toi íin mamala ói faijjé de kiyólla hoódde hoilé Malaysiar immigration or torfóttu warning faiyé de étolla bóliyore, te hondilla warning faiyé de yían onorá tolottú zani faribá. Te endilla becbák ziín niki eçe manúic ókkol asé, edinna 100or uore ziín manúic giya gorí dil de asé, bair gorí dil de asé, íinor babote hoódde añí endilla hókumotor torfóttu zani faijjí de motabe, ítara endilla already bekkún UNHCR or card asé de endilla sóiyi document ola manúic, ítara honó eçe gair kanuni nái. Toi yar baade aró, ar ítara already bekkún manúic ziín niki asé, íinore UNHCR or torfóttu endilla already proof goijjé de endilla ejazot diyé de yáto card diyé de endilla manúic, ítara honó baár decóitta gair kanuni manúic ókkol noó. Toi aró íbar torfóttu hotá yían hoódde, hoódde ehóno thaimor mazé Malaysiar hókumotor torfóttu hámaká forók gorí diya foribó refugee ókkol adde baár decóitta gair kanuni manúic ziín niki asé. Zibá niki Molai zubanor mazé hoitó saádde hoilé pendatang tanpa izin zibá asé, íba loiyóre pelarian refugee ókkol ziín niki asé, íin loiyóre forók. Toi ziín niki sóiyi refugee ókkol asé, pelarian ókkol asé, ítaralla bóliyore dec yíanor mazé tákibolla bóli gór bára goríbolla ejazot asé. Ziín niki gair kanuni, bekanuni manúic asé, ítaralla noó den hoiléyo. Yar baade endilla aró uggúa activist zibár torfóttu endilla hoódde Rohingya ókkolor babote kessú hotá hoiyé de asé, zibá niki Hanif Mahfa hoiyére zibá niki asé, íbar torfóttu mocuwara diyé de eriya. Ziín niki edinna Rohingya ókkolor uore hodún ítara dhoilla bodhoilla hóraf activity goijjé de asé, yáni ítarar bára górottú ítarare bair gorí diyé de asé. Íinor zoriya negative sentiment zibá asé, íba foida óit fare refugee ókkolor uore, zetará niki nizor bára góror mazé nize sáhara loibolla zaga accíl de yíanoré dó hárai felaiyé, íin ziyán niki ítara goijjé de asé edinna. Toi étolla bóliyore, íbar torfóttu hoódde ítara zani faijjé de kiyén hoódde hoilé, endilla kessú bára de de góror malik ókkol ziín niki asé, mesal dóro añára tuáñra bára gór óiya manúic, ede híta ziín niki góror malik ókkol asé, ítarar hotá hoódde eriya. Toi ítara nize ítara nizor gór ziín niki asé iín rifuzi ókkolóre, mani felariyan ókkolóre nodiyóre ítararé baáir gorí diyé dé kiyólla hoódde hoilé, endila Malaysia decór immigrationor kanunor zoriya, ze immigrationor kanune forók goríyoré node, honnúa rifuzi, honnúa pendatang tanpa izin, mani gair kanuni manúic ókkol, sura manúic ókkol hontará, yían forók gorí node. Toi already hoóde yar age Malaysia decór zibá niki Jabatan Immigration Wilayah Persekutuan asé, ítarar torfóttu endila warning notice neelail de asé, malumat neelail de asé, ítarar torfóttu action loibon hoiyóre, ó maincór uore, zetará niki endila baár decítta gair kanuni manúic ókkolé zodi gór bará de din hoódde hoilé, Malaysia decór zibá niki kanun asé, section 55E Akta Immigration 1959 zibá asé, Pindahan 2002 zibá asé, íba loiyóre kanuni karwai goríbo, góror malikor uore, baár decítta maincóre, gair kanuni maincóre zodi gór bará diyé den hoódde hoilé. Toi kanun zibá niki tuáñrare aññí fori fúnai dé asé, íbar zoriya effect ki fore den hoódde hoilé, foóila goltir zoriya, mesal dóro, añára hodún baár decítta gair kanuni manúic, gair kanuni maincóre zodi e decítta maincé bará diyé den hoódde hoilé, aññí rifuzi ólar hotá hoóidde no, baár decítta gair kanuni maincór hotá hoóidde, saiyó onoráttu buzá foribó. Toi gair kanuni manúic ókkolóre zodi gór bará diyé den hoilé, foóila bar zibá niki golti dóribo dé asé, golti íbar mazé Malaysiar kanun motabe zoribana aibó dé Malaysiar ringgit tiañ 5,000 tiañttú dóra dóriyoré 30,000 tiañ. Yar baade 12 mac háñse háñse ziyólor hókum ait fare, yáto zoribana yó ziyólor hókum diniyan ait fare. Agor zodi lagatar endila aró bar goijjé den hoilé golti yían, yáni baár decítta gair kanuni maincóre gór bará diyé den hoilé eriya, yáto ze honó duandar, ze honó kessú bará diyé den hoilé eriya. Dusára baror mazé 10,000 tiañ háñse háñse ringgit tiañ, mani 10,000ttú dóra dóriyoré 60,000 háñse háñse ringgit tiañ zoribana gorit fare. 2 bosór háñse háñse ziyólor sázai ait fare. Malaysia decór góror yáto duanor malik zibá asé íbar uore. Buijjó né? Yar baade aró zibá niki Malaysia decór hókumotor torfóttu, ziín niki hár uggúa gair kanuni manúic ókkol asé eriya, ítarar uore de zibá sáza asé dé asé íba alok. Toi ehón hotá yían aidde yá, Malaysia decór hókumotor torfóttu forók gorí node, baár decítta gair kanuni maincóre zodi gór bará de den hoilé ítarar torfóttu action loibon hoiyé. Lekin ziín niki felariyan rifuzi ókkol asé, ítara baár decíttu aiyér den hoiléyo, íba honó tanpa izin zibá asé íba no. Kiyá añára tuáñra ódode añár mazé de sur gorí aiccí, sur gorí aileyó dec yíanor mazé aái baade añára rifuzir zibá niki sahara asé, kath asé, íba faiya. Toi ei hísafe ar hodún manúic asé, zetaráttu dec asé, for example, Bangladecítta manúic, ítara honó rifuzi no, ítarattu decó asé, hók asé, right asé, citizen asé, yar baade yó ítara Thailand gólé Thailandottu sur gorí eçé aiyé, yáto Indonesiar manúic, yáto Bormar decítta oinno koum, yáto duniyar ze honó decór yá, Bangladecítta hoó, Thailandor hoó, India hoó, Nepal hoó, ítararé be hoó za de, ítara sur gorí dec inor mazé gólé de, asol mazé ítara saá den hoilé passport, visa, permit loiyóre góli fare, ítara no gólé. Ítararé hoó za de pendatang asing tanpa izin pati, ítararé hoó za de. Buijjó niya? Te Rohingya hoódde ibáre honó endilla hoó no za. Te hísafe ehón Malaysiar immigrationor torfóttu ziín niki warning neelai de asé, inor mazé honnúa gair kanuni baár decítta mani manúic, gair kanuni manúic forók gorí no de. Yíanolla bóliyoré e decítta kessú maincé Rohingyaré yó zodi gair kanuni manúic zibá asé, íbar category mazé tháre. Te étalla bóliyoré zibá niki montri persekutuan asé, Anwar Musa, onoráre aññí foto daháidde dekódde, íbar torfóttu yían sual goijjé de immigrationoré ar hókumotoré, mani ítarar torfóttu forók gorí diya foribó. Kiyólla? Te endilla zodi lagatar soler den hoilé óit fare, oinno mikká zagar mazé ki óit fare, endilla gorit fare, mani e decítta maincé, baár decítta iín gair kanuni manúic endilla tháriyoré, ítararé zodi bára de den hoódde hoilé, ítarar zoriya hókumote añára dec góror malikor uore action loibon hoiyóre, ódode endilla gorit fare. Te yíanor zoriya Rohingya koumor ziyán niki hálot soledde asé, yían nazuk óit fare, yíanolla bóliyoré íbar torfóttu immigrationoré yían dorhás goijjé de. Buijjó né báiyain ól? Te hás goríyoré, ehón hotá edde yían kúci laibó né kiyólla hoiyé de báiyain ól? Kobí kabar endilla Rohingya koum ocánti soler de thaim inor mazé Rohingya koumor mukálik no hoiyóre ziyán niki ekkán bodda mosola problem ói roiyé. E decítta maincé yó mani golot buzér, hondilla baár decítta gair kanuni manúic ar de Rohingya koumor dormiyanor mazé forók ziyán asé, yíanoré no buzér, eddoilla bóli thárer. Lekin asolor mazé kanun loi saá den hoódde hoilé Rohingya koumottú kath asé no hoilé hókumote ze honó zagar mazé eri di féle, óine de ne no de. de féle. Te ar mesal dóro añára Ruáingga ókkol beci zagar mazé hókumotor torfóttu operation solaito zade asé, immigration or torfóttu. Immigration or torfóttu operation solaito zade ze zagar mazé asé, góror mazé dóro na hamor hotá bad do. Honókkan góror mazé immigration e operation solaito giyé, tuáñr góror mazé fañs zon asó, só zon asó, yáto añctho 10 cán góror mazé ítara operation solaito giyé, éçe Ruáingga ókkol ín bekkúnottu zodi card fai den hoilé ítararé dóriyo noliza, gór yíanor malikoré, ítararé gór bára diyé hoiyóre, ítarattu gunáriyo nolo. Te already yían immigration e hoi fare, immigration or nozoror mazé yían honó hosúri no. Lekin edecítta maincóre yían hókumotor torfóttu zehón clear gorí no de, ei hísabe kessú kessú edecítta maincé tháre dé ki, baár decítta gair kanuni manúic ziín niki asé, ín loiyóre, Ruáingga loiyóre, eddoilla, endilla tháre dé. Mani zibá niki Malaysiar montri prosecutor onorare daháiyum de asé, íbar torfóttu hoiyé de motabe, ar edecítta maincór buzá motabe. Te óito fare Malaysiar immigration or torfóttu mumkin endilla ínoré clear gorí dile dit fare. Te mumkin to hoi faijjum deri, onorare zeén añí hóbor buzái di de asé, e hoggúa mediar mazé lekké de asé, añí tuáñrare hoggúa mediar report dahái de. Te óito éçe hoggúa mediar mazé bála goríyore explain goijjé de asé, clear goríyore. Te bekkúnottu buzái loiyóre onorare añí tuwai tuwai loiyóre buzái di diya táke, onora zani farón. Toi yián eddíkkattú saddén hoilé ekkán kúcir hotá kiyá, endilla mumikkattú goltir sáñte ede híte maincé Ruáingga koumoré yó gair kanuni manúic buli tháriyoré bair gorí node fán. Kiyá ín uitará zane de, onora edin na ziín niki Ruáingga báiyain bóinain ókkol deikkó de asé 100or uore, ítara bekkúne ze zagar mazé gór bára goijjíl de asé, ítarar deci fatila, ISPT, baade tongor ges, baade asmali, dhoilla bodhoilla gari, saikel, hoto dhoilla sai saman ókkol ítarattú accíl. Buijjó né? Ín bekkúnoré eddíkka eriyóre sirif uggúa uggúa bek loiyóre ítarattú aái zagói foijjé. Guri guri fuain hudún loiyóre rastar mazé onora deikkó. Te ín bodda beizzot zillot. Abar ekbar zodi bair gorí diyé den hoddún hoilé, ar zagar mazé zaiyóre Malaysiar mazé gór fon, bára gór fon, beci muckil bazi ól. Buijjó né? Añí nizor hotá hoitó, añí 2 bosór motamote tuaiyóre ekkán gór fai di. Buijjó né? Ze zagar mazé añáttu lagedde asé, ere gór, añí nizor hotá hoitó, oinno zonor hotá no. Añáttu already yar age accíl gór, ziyán mazé accíl asé, yían añí oinno zagar mazé zaibolla saidde, ze zagar mazé zaibolla saidde asé, yían mazé bára tuailam de añí, yar agor hotá hoidde re añí, 2 bosór entezar gorá foijjé direct. Te háir, ehón hotá óilde endilla báiyain ókkol, háir, acá gorí onora buzí faijjó, faile video share goríba, oinno zonor hañsé, sur goríyore TikTok or mazé no loi zaiba, TikTok ot loi giyé luwat faiyó, block mariba, report mariba, ID ibare. Assalamu alaikum.